Babama dokunma, öldürürüm seni! Zülfikar! Gökhan duyarsa ne yapacağız? Gör bak Zülfikar. Ne yapacağımı iyice bak. Hadi Selvi konuşsana! Sen bir kadına tokat atıp kafasına silah dayayıp böyle şiddet uygulayarak iktidar sahibi olduğunu mu sanıyorsun? Yazıklar olsun. Yerin dibine batsın senin beyliğin. Atın bunu dışarı. Zülfikar, gel benimle konuşacağız. Baba! Zeynep git. Baba seni almadan bir yere gitmem. Hemen git. Aklını başına al. Babanı düşün. İstediğiniz bu muydu? Anca böyle suskundur bizlersiniz işte. Zülfikar ne biliyor abim hakkında? Ne bilecek canım? Hiçbir şey. Demek öyle. Zülfikar. He? Öyle mi Zülfikar? Sen kızıma dokunursan ben de oğluna dokunurum. Yani ben de Gökhan'a Ali Hikmet senin öz baban değil derim diyorsun öyle mi? Benim kızım... Kızını seviyorsan Zülfikar, ağzını açmayacaksın. Çeneni kapatacaksın. Kimseye bir şey demeyeceksin. Anladım. Senin kızın arı kovanına çomak soktu. Onu tekrar eski haline getirmek senin işin. Susup oturacaksın oturduğun yerde edebinle. Bundan sonra da gözümü senden ayırmayacağım Zülfikar. Gözüm hep üstünde olacak. Mektup nerede? Hangi mektup? Vasiyet diye yutturmaya çalıştığın mektup. Beyim, o benim vasiyetim. Mektup. Mektup. 20 yıldır sana yük olan mektup. Ben yaktım onu beyim. Ben de inandım. Beyim, sen kızımı öldürüverirsin. Bir cahillik ettim, yazdım. Sonra da yaktım. Tutar mıyım hiç? O mektup kızımı da yakar, beni de yakar. Yakar yakmaz. Ama sana şunu diyeyim Zülfikar. Eğer Gökhan benim öz babası olmadığımı öğrenirse... ...inan olsun ben seni yakarım. Bilirsin taş taş üzerine koymam. Anladın mı? Yıkıl karşımdan. Ay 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 ay. Ne burada attı yüreğim burada. Of of. Hayırlısıyla bir biteydi şu gece. Gülizar. Ben gidip bakacağım şu kıza bir. Delirdin mi sen Fatma abla? Kız gecenin bir yarısı tek başına ne yapacak bu kız? Hiçbir şey olmaz ona. Taş gibidir o taş. Oo, çoktan pemir bir saatte hep gitmiştir şimdi o. Zülfikar. Zülfikar. Zülfikar ne oldu? Ne konuştunuz içeride? Ne dedi Ali Hikmet Bey? Anlat bakayım. Zeynep gitti mi? Gördünüz mü? Ha, telefona cevap vermiyor. Zeynep çoktan gitti.
Hatta Nedret Hanım ardından araba yolladı. Kasabaya bıraksınlar diye. Değil mi Fatma abla? Gönderdi ya, gönderdi. Telefonu açmıyor. Duymuyordur. Dedim ya, Nedret Hanım ardından araba yolladı. Vallahi bak. Hadi ben de gittim Fatma abla, iyi geceler. Yatacak yerimiz yok bizim. Vallahi yatacak yerimiz yok. El kadar kızı haylayamadık ya şurada. Oğlum, oğlum dur. Selçuk, nereye gidiyorsun dedim sana. Selçuk, hiçbir yere gidemezsin. Sen neler yapıyorsun annem? Asıl siz ne yapıyorsunuz? Git başımdan. Ne çeviriyorsanız çevirin. Selçuk. Namık, al şunu. O kız bir daha bu çiftliğin kapısına içeri girmeyecek, anladın mı? Emredersiniz beyim. Babasından da gözünü ayırmayacak. Kuş uçmayacak, kuş. Tamam beyim. Zor bu işler, zor. Atlardan ne haber? Haberler iyi değil beyim. Nasıl yani? Paşa, huysuz, metro, Karanfil. karanfil de yok beyim. Biliyorum onun oyunu. Saldılar mı alıp başını gidiyor. Ulan ben bu kızın alnının çatından vuracaktım ama... Neyse, Beyim başka bir şey diyeceğin yoksa ben... geç. Ne diyor? Hallettim ben, korkma. Ya söylerse? Söylemez. Başına ne geleceğini bilir o. Yok, korkuyorum ben. Bak Gökhan öğrenirse ikimizi birden affetmez. Ya bak ama Zülfikar, kızı geldi hemen bir cüret, bir cesaret. Bak Eroğlan öğrenirse... Ne oldu? Kim ne öğreniyor? Koşun, geliyorlar. Buldular atları. Buldular, atlar geliyor. Gelin! Hepsini toplayın baba, sıkıntı yok. Aferin aslanıma. Gel bir öpeyim. Aslan oğlum, her bir şeyin de üstesinden gelir. Nasıl olmuş baba bu? Nasıl çıkmışlar dışarıya? Öğrenebildin mi? Zeynep yok mu Zeynep? O yapmış işte. Ya Zeynep mi? Nereden çıkartıyorsunuz canım bunları? oğlum ben gözlerimle gördüm. Neden yapsın böyle bir şeyi? Gider ayak başımıza iş açmak için. Neden olacak? Zeynep yapmaz. Baba, hele atlara. Mümkün değil. Üstüme iyilik, sağlık oğlum. Gözlerimle gördüm diyor. Ya koskoca kadın yalan mı söyleyecek? Oğlum, bunca zaman diş bilemiş demek ki bu kız. Hayır baba. Bu işte başka bir şey var. Zeynep yapmaz diyor. Nerede Zeynep? Ben gidip bir konuşayım.
Abim kovdu onu. Gitti. Gökhan, oğlum gel buraya. Çok uzadı bu konu. Neler konuştunuz? Ha? Ne çeviriyorsun sen? Bir sus be kadın, bir sus. Telefonu oradaymış. Dedim ben sana. Nezret Hanım arkasına adam salmış. Gidin bakın demiş. Vallahi bak. Yeminle. Fatma abla da dedi ya. Sağ olsun Nezret Hanım, has kadınmış. Bir bakayım ben sana. Dur. Açacağım şunu birazcık, ver. Ay. Zülfikar. Sen bana bir söyle bakayım. Neyi? Sen ne dedin de kızın kafasına silah dayadılar? Ya kızı dövmesin diye o anda aklıma ilk gelen neyse onu söyleyiverdim. Zeynep! Selçuk, çok korkuttun beni. Merak ettim seni. Selçuk, Allah aşkına git başımdan. Zeynep! Bak, ben de Ali Hikmet'in zulmünden nasibimi almadım. Bana yapılanları biliyorsun. Önce olanlardan sonra konuşacak bir şey yok. Zeynep, ya bin şu arabaya götüreyim seni bir otele yerleştirelim. Baban da çok üzülecek sonra. O iyi mi? İyi, sen onu dert etme. Hadi. Zeynep. Bak ben de çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Keşke. Ne yapıyorsun? Zeynep! İyi misin? Yeter artık. İkiniz de gidin başımdan. Zeynep gecenin bir vakti nereye gideceksin? Sana ne? Çocuk gibi davranıyorsun. Hadi bin şu arabaya. Bilmeyeceğim. Zeynep, gecenin bir vakti oldu. Gitmeyeceğim ben oraya. Geri dönmeyeceğim çiftliğe. Tamam, çiftliğe gitmeyelim. Seni bağ evine götürürüm. Orada kalırsın bu gece. Yarın ne istiyorsan yaparsın Zeynep, anlaştık mı? Zeynep, lütfen bak gece gece üzme beni. Hadi. Hadi Zeynep. Hadi. Hadi. Sen de eve kuzum. Hadi görüşürüz. Selçuk nerede? Bilmem, salondadır herhalde. Yok ortalıkta. Bilmiyorum nerede abi. Yarın konuşsan bu gece üstüne var mı artık? Çağır şunu hemen gelsin buraya. Abi gözünü sevem. Olan olmuş. Sen ne diyorsun Nedret? Bu gece kıyametin eşiğinden döndük. Haberin var mı senin? Ya atlar gitmişti. Batıyorduk az kalsın, batıyorduk. Hepsi bir anlık mesele bunların. Anlamıyor musun Nedret? Sen bir anlık mesele. Kızım benim alnımda enayi mi yazıyor? Estağfurullah abi. Herif bir çanta parayı iç etmiş. Ben de bunun üstüne soğuk su içeceğim, öyle mi? Çaldırdım diyor işte çocuk. Ben yemem bu numaraları. O para bu eve gelecek, işte o kadar. Bak Nedret, bu son. Eğer bir daha böyle bir şey olursa gözünün yaşına bakmam, koyarım ikinizi de kapının önüne. Abi ne diyorsun sen?
Zülfikar'a kızıp hıncını benden mi çıkarıyor? Ne diyorsun kızım sen? Ne hıncı bu? Kızın kafasına silah dayadığına göre Zülfikar da vabik çürük tahta. Yakında gıcırdar artık. Neyi ima etmeye çalışıyorsun lan sen? Bilmediğim bir şeyin neyini ima edeceğim abi? Ona kızıp bana bağırıyorsun diyorum işte. Ben o soysuzun ağrıyorum. Ona kızıyorum. Yakalasam bir kaşık suda boğacağım onu. Deme şöyle oğluma. Yalan mı? Soysuz deme onun babası. Almadı mı oğlumu elimden? Abi sen de biliyorsun kazaydı. İsmail bile bile öldürür müydü Ahmet'i? Yeter uzatma. Benim oğlum yok artık Nedret. Anlamıyor mu? Benim oğlum yok. Benim de kocam yok abi. Oğlumun babası yok. Zülfikar. Şunu gel boynuna bağlayalım. Yok istemiyorum, iyiyim ben. O zaman kalk yat yerine hadi. Bu gece uyku haram bana. Aa. Gecenin bu saatinde. Hayırdır inşallah. Geldim. Sevinç Hanım. Nerede o, içeride mi? Zülfikar. Tabii canım evde. Çık dışarı. Çık dedim Gülizar. Çık. Bu yaptıkların akıl alır şeyler değil Zülfikar Efendi. Sevinç Hanım, Konuşma, ben konuşuyorum. Biz sana yıllarca güvendik. Benim kocam senin kan borcunu ödedi, doğru mudur? doğrudur. Biz sana sırrımızı emanet ettik, doğru mudur? Doğrudur. Bu yaptığın ne o zaman? Sen bizi tehdit mi edersin Kahya? Benim kızıma iftira atıldı. Sen oğlun için neler hissedersen ben de babayım. Babaysan babalığını bil Kahya. Haddini bileceksin. Atları o salmadı. Kim saldı? Bilmiyorum ama o salmadı. Yapmaz o. Konumuz o değil zaten. Sen çeneni kapalı tutacaksın, biz de sana sahip çıkacağız. Koruyacağız, kollayacağız. Ali Hikmet Bey beni kolla. Ya kollar ya savurup atar. O işler Ali Hikmet Bey'in işleri Sevinç Hanım. Sen kafanı yorma. Kafamı neye yoracağıma ben kendim karar veririm Kahya. Haddini bil. Allah veri de bir şeyler karıştırmasa bu çocuk. Sen ne işler çeviriyorsun gelin hanım? İçerisi ne durumda bilmiyorum. Uzun zamandır gelmiyorum. Ama Fatma abla arada bir gelip temizliyordur. Kalıcı değilim zaten. Biliyorum. Kaldıysam da kalmazsın zaten. Zeynep, bu gece daha fazla tartışmayalım. Bu gece farklı olsun. Şu kapıdan içeriye başka türlü girelim. Nasıl? Geçmişi düşünme. Yarın umursamadan. Bir daha hiç yaşanmayacakmış gibi. Zeynep bak. Bu kadar kötülükten sonra bu gece birbirimize bırakacağımız özel bir gece olsun. Hep hatırlamak için. Kafa yok ki. Çalışmıyor ki kafa. Koskoca Ali Hikmet Bey'in karısı kalkmış kulübemize gelmiş. Hem de böyle tırnaklarını yiye yiye. Sen bizi dinliyordun değil mi?
Madem Ali Hikmet Bey yakacak bir sürü şey biliyorsun da... bunca yıldır bizi niye süründürüyorsun be adam? Ha? Niye kullanmadın bunu? Hiç mi çalışmıyor o saksı? Ha? Ama yok. Efendi de akıllar paydos etmiş. Paydos. Efendiler götürsün seni. Sen bizi dinliyordun değil mi? Dinliyordum. Evet Neva dinliyordum. Duymuşsun işte. Ne kafa şişirip duruyorsun? Bana bak. Sen beni alık belledin. Kadının ödü kopmuş ödü. Kim bilir ne biliyorsun da kızınla tehdit ediyor seni. Gözlerine batıyor işte kızım. Başlarına gelse kızımdan biliyorlar. Benim de bir şey bildiğim yok ya. Yarım yamalak duyduklarınla benim kafamı şişirme hadi. Yakında çıkar bunun kokusu. Ah! Yazıyorum buraya. Zeynep otursana, neden ayakta duruyorsun? Gökhan, bana telefonunu versene. Babamın sesini duyayım. Zeynep. Ellerin buz gibi olmuş. Üşüdün tabii. Yo, çok değil. Şömine. Şömine. Ha evet. Ben dışarıdan odun getireyim. Hemen getir, yakarım, ısınırız, tamam mı? Gökhan. Sen gitmeyecek misin? Zeynep ne olur bana git deme. Seni burada yalnız bırakamam. Alo? Babacığım. Zeynep, neredesin sen? Deli oldum ben meraktan. Nedet Hanım ardından araba salmış dediler. Gökhan beni bu evine getirdi baba. Merak etme, iyiyim ben. Asıl sen nasılsın? O manyak sana bir şey yapmadı değil mi? Yok yok ben iyiyim merak etme. Baba doğruyu söyle. Bak sesin hiç iyi gelmiyor. Sana üzüldüm kızım. Üzülme be babacığım. Bak merak etme. Yarın gelip alacağım ben seni, tamam mı? Tamam kızım artık tamam. Sana bu yapılanlardan sonra değil Ali Hikmet kim gelirse gelsin artık burada kalamam. Hadi Allah rahatlık versin. Gökhan Bey oğlumuz da orada mı kalacak? Evet baba. Sen beni merak etme, olur mu? Peki kızım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Teşekkürler Gökhan. Nasılmış dayı? Nasıl olsun ki? Niye hep böyle oluyor ya? Niye hep bunlar benim başıma geliyor? Ben ne yaptım Gökhan? Anlayamıyorum. Ben gerçekten anlayamıyorum.
Babam sana ne yaptı? Asıl ben babana ne yaptım çok merak ediyorum. Bunun cevabını bilmiyorum. Benim bildiğim tek bir şey var. O da senin hiçbir suçun olmadığı. Senden başka bizi insan yerine koyan yok orada Gökhan. Zeynep, Biz bunları hiç hak etmedik. senden her şey ve herkes adına özür diliyorum. Bunca olanlardan sonra unutabilir miyim hiç bilmiyorum. Unutma o zaman. Hiçbir şeyi unutmak zorunda değilsin. Ama affedebilirsin. Neden? Çünkü kalbinde nefretle yaşamak zor Zeynep. Kimin umrundaki? Benim. Tuvalet yukarıda mıydı? Evet. Zeynep. Ben devam edebilir miyim? Lütfen. Sözlerini de söylesene. Baban söylerdi. Sizin evden gelirdi, sesi dinlerdim. Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller biter bağında.
Geliyorum. Aman diyeyim dayına görünmeden çık odana. O niye? Sanki bilmiyorum. Benim ona söyleyeceklerim var. Ne? Ne diyorsun sen? Görürsün birazdan. Sağ ol Gülizar. Günaydın. Günaydın. Bakıyorum da Gülizar'la muhabbeti artırmışsın Sevinç. Ne demek o şimdi? Vallahi bilmem artık. Gece gece geçmiş olsuna gitmedin herhalde müştemilata. Sen beni mi takip ediyorsun abla? Ay hiç güleceğim yoktu. Ayol seni niye takip edeceğim ben? Hem lafı değiştirme. Ben sana hesap vermeyeceğim. Sen beni takip edene kadar oğlunu takip et. Oğlunu. Senin için daha hayırlı olur. Değil mi? Günaydın. Gökhan nerede? Gelir şimdi. Bayinde. Zeynep'le beraber. Nasıl yani? Zeynep'i bağ evine götürdü. Geceyi beraber geçirdiler. Yok artık! Selçuk, sen de bir yere kıpırdama. Seninle görecek hesabım var. Lan!